Déi zwee gréisste staatlech Firme vum Emirat Dubai hunn erkläert, datt si hir Scholden net zeréck bezuelen a wëll seng Lafzäit vu sämtleche Kreditter bis den 30 Mee 2010 verlängeren. Dës Ukënnegung aus Dubai huet d'Bourse weltwäit no ënne gezunn. Virun allem islamesch Finanzproduiten an Asien sinn en Donneschden am Schnëtt ëm 15 Prozent gefall an och aner europäesch an asiatesch Boursse sinn an de Keller gerutscht. Alles wat an arabescher Hand ass, géif de Moment panesch verkaf ginn. D'Lëtzebuerger Politikerin Viviane Reding ass zu Stroossbuerg zur direkter an eenzeger Stellvertriederin vum Kommissiounspresident José Manuel Barroso gewielt ginn. D'Fuerderung vun de Politiker, méi Fraen an der EU-Kommissioun opzehuelen, huet deemno seng Wierkung net verfeelt. Als éischt Vizepresidentin wäert op d'Viviane Reding bannent der aflossräicher Kommissioun eng regierungsähnlech Roll zoukommen, déi nach iwwert der neier Vizepresidentin Catherine Ashton steet. E Sonnden invitéieren d'Buttiker an d'Geschäfter zu hirem verkafsoppene Sonnden. Ma net nëmmen an der Stad an zu Esch hunn d'Buttiker hir Dieren op, och zu Tréier an zu Arel kann ee sech e flotten Dag maachen an eventuell schonn deen een oder anere flotte Chrëschtkaddo ofstëbsen. Et kann een awer och einfach nëmmen e gemittlechen Tour iwwert d'Chrëschtmäert maachen, déi elo iwwerall lackelen.